Naalakkersuisunut. Naalakkersuisunut ilaasortat marluk Folketingimut qinigassanngortinnertik tunuartissagaat Siumumiit qinigassanngortittoq piumasaqarpoq. Naalakkersuisullu siulittaasuat iliuuseqanngippat suleqataasinnaanatik Siumup siulittaasuata oqaatigaa. Taamaanngippat uagut suleqataaffigisinnaanngilagut malittarisassat Naalakkersuisunut atuuttut avaqqutiinnarlugu sulissalluta. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Naalakkersuisunut ilaasortat marluk Folketingimut qinigassanngortinnertik tunuartissagaat Siumumiit qinigassanngortittoq piumasaqarpoq. Malittarisassanillu unioqqutitsinerunerarpai. Naalakkersuisullu malinninngippata suleqataasinnaanatik Siumup siulittaasuata oqaatigaa. Demokraatininngaanniit piareersimavugut. Peqqissutsimut inunnullu innarluutilinnut naalakkersuisoq kiisalu inuussutissarsiornermut aatsitassanut nukissiuutinut inatsisit atuutsinneqarnerannut naligiissitaanermullu naalakkersuisoq Folketingimut qinigassanngortinnerat Siumumit tupaallaatigineqarpoq. Assorujussuaq pakatsinnarpoq naalakkersuisut marluk, partiini marlunni naalakkersuisooqatigisatsinni. Naalakkersuisuuffitit taama suusupangerpasitsigisumik pissusilersorfiginera tupaallannanngitsuunngilaq. Naalakkersuisut Folketingimut qinigassanngortittut qineqqusaarnertik tunuartittariaqaraat Ineqi Kielsen isumaqarpoq. Isumaqarpunga naalakkersuisuuniaraanni akisussaaffik pimoorullugu tigusariaqartoq. Taamaattumik Folketingimi qineqqusaarniarinik naalakkersuisunut ilaasortat tunuartariaqarput pinngitsoornatik. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen tamatumunnga iliuuseqaqquaa. Tunuartinniarlugit pisortatigoortumik. Taamaanngippat ilumut inissisimaffik taanna inissisimaffigerusunnerlugu Jens Frederikip eqqarsaatiginiarlugu. Eqqarsaatigilluaqqissaartariaqarpaa naalakkersuisut siulittaasuata Siumut tunuliaqutaaginnassapput. Siumut siulittaasuat tamatumunnga ilaliivoq. Asuli saniatigooralugu nipeqartumik qinigassanngortittoqarsinnaanngilaq oqarluni qinigaanngikkuma utiinnarumaarpunga. Taavalu aamma qinigaaguma ingerlaqqissuunga allamukassallunga. Nunatta aqunneqarnera malittarisassaqarneralu naalakkersuisut siulittaasuata ilisimasariaqaraa Aleqa Hammond oqarpoq. Taassuma Inatsisartut naalakkersuisullu pillugit inatsit innersuussutigaa. Inatsisartut malittarisassat sinaakkutit atorlugit sulisussaavugut. Taannalu maannakkut unioqqutinneqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisuutitami ilaat partiiqatimineersoq Anna Wangenheim Folketingimut sassarnera ilisaritimmagu Siumumiit tupaallaatigisimallugulu Aleqa Hammond oqarpoq. Tupaallaatigivarput aamma isumaqarpunga misilittaagikinnermiisimasinnaasoq. Kisianni aamma isumaqaraluarama aqqutit eqqortut nalunaarutigissallugu sulissutigissagaa. Taamatuttaaq Siumut sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortap Lars Poulsenip naalakkersuisoqatigiinnut tunuliaqutaanini apeqquserlugu Facebookimini allappoq. Taamalu qisuariarnera Siumut siulittaasuata paasilluarsinnaanerarpaa. Isumaqarpugut killissaq uani ima sakkortutigisoq. Sakkortunerpaamik isornartorsiortariaqarlugu nunatta naalakkersuinikut siulittorneqarnerat naalakkersuisut siulittaasuat akisussaaffigimmagu tassunga isornartorsiuineq sammitipparput. Iliuuseqarfigisariaqarpaa ullumi. Taanna iliuuseqarfik sumiittoq sunaava? Tassa naalakkersuisut siulittaasuat naalakkersuisuni allanut soqutigisartorlutik ingerlasut attatiinnarsinnaanngilai. Tunuaqqaartariaqarput imaluunniit sulinngiffeqarnissamut qinnuteqaqqaartariaqarput. Naalakkersuisut siulittaasuat iliuuseqanngippat suleqataasinnaanatik Siumup siulittaasuata oqaatigaa. Taamaanngippat uagut suleqataaffigisinnaanngilagut malittarisassat naalakkersuisunut atuuttut avaqqutiinnarlugu sulissalluta. Sammisamiinnassaagut. Naalakkersuisunut ilaasortat marluk qinigassanngortinnerat inatsisinik unioqqutitsinerunngitsoq naalakkersuisut siulittaasuata akissuteqaatimini oqaatigaa. Oqarusuppunga siullertut soorunami inatsisinik uniuinerunngilaq, naalakkersuisutut ataasiinnarmik atorfeqaqqusaatitaavutit. Taamaammat marlunnik atorfeqartoqartuuppat unioqqutitsinerussagaluarpoq. Qineqqusaarneq taavalu Folketingimut sassarneq taanna pisinnaatitaaffiuvoq inatsisitigut sumilluunniit killilersugaanngitsoq. Naatsumik oqaatigalugu Inatsisartut akuersittariaqanngillat qineqqusaarnissaanut. Inatsisartut inatsisit naapertorlugu akuersiteqqaartariaqanngillat Folketingimut sassarusuttoqarpat. Uanga Naalakkersuisut siulittaasuattut, Naalakkersuisunut ilaasortat, Inatsisartunut ilaasortat, innuttaasulluunniit allat qinersisinnaatitaasut pisinnaatitaaffiiarnavianngilakka, pisinnaatitaaffiuvoq kiffaanngissuseqarput, taannalu toqqarsimavaat malinniarlugu. Aamma alla qinigassanngortitat Siumukkunninngaanneersut Ineriq Kielsen isumaqarpoq Naalakkersuisunut ilaasortat marluk qinigassanngortittut unittariaqartut taamaanngippat tuniortariaqartut. Naalakkersuisunut ilaasortat sassartut maannakkut atorfitsik suli ingerlallugu sassarput. Eqqaamassavarput qineqqusaarneq ullortarpassuunngillat. Suliatit suli suliaq pingaarnerpaaq soorunami nunap ingerlanneqarnissaa. Kisianni pisinnaatitaaffitsik atorlugit nunatsinnut annertuumik aamma tunniussaqarusullutik sassarnerat, taanna pisinnaatitaaffik uanga soorunami peernavianngilara. Tassa imaappoq taakku Naalakkersuisut marluk qinigassanngortittut suliatik isumagiinnarsinnaavaat qineqqusaarutigalutik. Uanga nalilerpara naalakkersuisuugaluarlutik qineqqusaarusummata pisinnaatitaaffeqimmassuk taanna iluatsissinnaasoq, kisianni aatsaat nalilerakku suliatik paarisinnaagaat ulloq unnuarlu suliffiummat taannalu suli pimoorullugu ingerlassinnaagaat. Taava iliuuseqanngikkuit Siumukkut siulittaasup oqarpoq Siumut naalakkersuisooqataanngitsoq taamatut iliuuseqanngikkuit. Uggorissaqaara parti, Folketingimut sassartut aallaavigalugit suleqatigiinneq naalakkersuisooqatigiinni apeqqusiissappassuk. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutit aallaavigalugit ingerlapput. Ulloq unnuarlu ilungersorpugut. Aamma Folketingimut sassartuutitaqaraluarluta ulloq unnuarlu sukataartoqarpoq inuiaqatigiit pitsaasumik ingerlaniassammata taavalu politikkikkut isumaqatigiissutigut naammassineqassammata. Taanna toqqammaviuvoq. Taamaattumik Folketingimut naalakkersuisoq sassartoq qinigaassagaluarpat soorunami naalakkersuisut siulittaasuat peqqussuakka tunuassasut marlunnik atuuffeqarsinnaanngimmata. Naggaterpiaani inuiaqatigiit aalajangertussaavaat kikkut Folketingimi nunarput sinnerlugu issiassanersut. Kalaallit Nunaanni Politiit ukiukitsumik kinguaassiuutitigut atornerluineq pillugu suliaq misissuiffigigaat sillimasut pisortaata marlunngornermi oqaatigaa. Politiit meeraq eqqarsaatigalugu suliami paasissutissat annerusumik oqaatigisinnaanngilaat. Suliamili taamaattumi misissuiffigisaqartugut innuttaasut ilisimassavaat, sillimasut pisortaat Aputsiaq Hansen oqarpoq. Folketingimut qinersinissamut atatillugu allakkatigut maanna qinersisoqarsinnaalerpoq, Sermersooq taama allaaserisaqarpoq. Folketingimut qinersinermi taasinerit kisitsinermut ilaassapput taasivissaq piffissaalluarnerani tunniunneqassaaq ullormilu qinersiviusumi kingusinnerpaamik nalunaaqutaq qulingiluanut qinersivimmut apuutereersimassalluni. Kinaassutsimut uppernarsaammik nassarnissaq eqqaamaneqassaaq. Ammasarfiit nalinginnaasut iluanni innuttaasunik kiffartuussivinnut allakkatigut taasiartortoqarsinnaavoq. Kalaallit filmiliortartut ataqqinaatitut Bodilip nersornaasiuttagaanik nersornaaserneqarput. Nersornaammik kusanartumik tunineqarnissinni pilluaqqungaarpassi Kalaallit Nunaannilu filmiliornerup suli ineriartortinneqarnera malinnaavigissallugu qilanaarpunga, kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsen taama oqarpoq. Taava allarluinnarmut. Nunatta kujataani aatsitassarsiornermut suliniummik unitsitsinermut atatillugu Greenland Minerals suliami millionilikkaanik akiliisussanngortinneqarpoq. Australiamiut aatsitassarsioqatigiiffiata Energy Transition Minerals, ETM, taamani Greenland Mineralsimik taaguuteqartup kuannersuarni aatsitassarsiorfiliornissamut periarfissanik misissuinissamut Danmarkimit nunatsinniillu 2007-imi akuersissuteqarfigineqaraluarpoq. 2021-mili uranimik piiaanissap inerteqqutinngornera peqqutigalugu aatsitassarsiorsinnaajunnaarnerminni 80 milliardit koruuninik Naalakkersuisut akiliinissaannik ETM piumasaqarpoq. Eqqartuussivimmi suliat ingerlareersullu Greenland Minerals A/S-imit suliakkiissutigineqartumi suliassamut aningaasartuutinik akiliissasoq eqqartuussivik ippassaq aalajangiivoq. Isumaqatigiissitsiniarnermut eqqartuussiviup aalajangiinera naapertorlugu Naalakkersuisut isumaqatigiissitsiniarnermut eqqartuussivimmut suliamut aningaasartuutigisimasaasa 90 procentii, tassa 14,3 millioner koruunit, ullut 30 iluanni Greenland Minerals A/S-imut akiligassanngortinneqartut eqqartuussivik aalajangiivoq. Naak suliaq suli ingerlagaluartoq Naalakkersuisoq oqiliallalluni tusagassiorfinnut nalunaarummini allappoq. Isumaqarpunga tamanna eqqortumik aalajangiinerusoq. Suliap ingerlanera tamaat isumaqatigiissitsiniarnermut eqqartuussivimmiinnaanngitsoq aamma eqqartuussivimmi ingerlassasoq Naalakkersuisut aalajangiusimavaat. Aammalu suliakkiissutigineqartumit asuli aningaasartuuteqarnissaq pissusissamisuunngilaq. Aallaqqaataaniillimi suliassanngortitaq ilimanaateqanngilaq. Suliamik tunniussisunut 100 million koruunit aningaasartuutaareerput, aningaasallu Naalakkersuisunut akilerneqareerpata annikinnerusunik aningaasartuuteqarnissarput kisinngoruttoq akuerisinnaavarput. Suliaq tamakkiisumik suli naammassineqanngimmat suliaq Nunatta Eqqartuussiuunneqarfiani nangeqqinneqassamaarpoq. Inissaqaratik Nuummut nussortorpassuit angerlarsimaffeqanngitsut inissiarsuit majuartarfeqarfiini unnuisariaqartarnerannut pissutaavoq. Kommuneqarfik Sermersuumi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliami siulittaasoq oqarpoq. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfeqaraluartut inissiarsuit majuartarfeqarfiini soorlu uani Blok 17-imi sinittariaqartarnerat Justus Hansenip ilisimavaa. Ilaatigullu ima pissuteqarnerarpaa. Af forskellige årsager. Assigiinngitsut pissutaallutik nipilioraangata assigisaanilluunniit iliuuseqaraangata ajoraluartumik unnuisarfinniissinnaajunnaartitaasarput. Inissaqaratik Nuummut nussortut amerlanerat Kommuneqarfik Sermersuumi inunnik isumaginninnermut ataatsimiititaliap siulittaasuata aamma pissutaanerpaasoraa. Der er rigtig mange, der flytter til Nuuk uden at have en bolig. Inissaqaratik Nuummut nussortut amerlasoorujussuupput. Innuttagut Nuummiut inissarsiuunneqartarnerat pillugu unammilligassaqareerpugut. Taamaammat illoqarfiit pingaarnersaannut inissaqaratik nussortut taama amerlatiginerat ajornartorsiutaavoq annertoorujussuaq. Der er så mange tilflyttere, som ikke egentlig har en bolig. Inissiarsuarmi Blok 17-imi majuartarfeqarfiit naqqani angerlarsimaffeqanngitsut unnuisariaqartarnerat najugaqartut toqqissisimanngissutigigaat pillugu tallimanngormat ilanngutassiaqarpugut. Maaneeqattarput, uani tummeqqat ataani sinittarput, qulaangaanut takusinnaasaratsigit. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut qanorpiaq amerlatiginersut naatsorsoruminaasinnaasartoq Kommuneqarfik Sermersuup attaveqatigiinnermut immikkoortortaqarfianiit ullumi akissutigineqarpoq. Februaarilli qaammataani 448 adresseqanngitsutut nalunaarsorneqarsimapput. Unnuisarfinnilu marluusuni siniffiit 73-iupput. Taakkunanilu januaarip qaammataani inuit 94-it unnuisarsimapput. Ajornartorsiutit inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata eqqumaffigineqarnerarpai. Det er en problematik. Ajornartorsiutaavoq kommunalbestyrelsimiillu eqqummaariffiginiartorujussuuarput. Angerlarsimaffeqanngitsut Blok 17-imi siniffigisartagaat INI-p inissiaatigimmagu piginnittut, tassa Naalakkersuisut suleqatigalugit aaqqiissutissanik ujartuisoqartoq Justus Hansen aamma oqarpoq. Det skal vi også gøre sammen med Naalakkersuisut. Naalakkersuisut peqatigalugit siammasinnerusumik itisiliinerusumillu suleqatigalugit tamakkua pinngitsoorniarlugit suleqatigiissaagut. Naalakkersuisut Kommuneqarfik Sermersooq suleqatigalugu tamanna peqataaffigissavaat. Qapiarfiusaami Blok 17-imi majuartarfiit parnaartalernissaat suliniutigineqartoq INI-miit allakkatigut akissutigineqartareerpoq. Danskit umiarsuaat sorsuutit sakkutuullu 25.000-init amerlanerusut peqatigalugit NATO-p Issittumi sungiusarneranut peqataapput. Sakkutuut isumannaallisaanermik annertusaallutik sungiusarnerat Cold Response Norgep avannarpasinnerusortaani pivoq. Nunanilu NATO-mut ilaasortaasuni 14-ineersut sungiusarnermut peqataapput. Nunat Killiit Illersoqatigiiffiata NATO-p iliuuseqarnissamut piginnaasai sungiusarnermi pitsanngorsarneqassapput. Issittumilu avataaneersunut aarlerinartunut piareersimasinnaanera illersorsinnaaneralu nukittorsarneqassallutik. NATO-p Norgemi sungiusarnera Arctic Sentrymut tapertaavoq. Issittumi soorlu Kalaallit Nunaata eqqaani isumannaallisaanerup annertusarniarnerani sammititaanut tapertaalluni. Sakkutuut pinngortitami Issittumi nunarsuup ilarujussuanit allaanerulluinnartumi angalanissamut sungiusarneqarlutik. Folketingimut marsip 24-ani qinersinissamut atatillugu KNR TV-mi aallakaatitsinissamut pilersaarutit maanna saqqummiutissavagut. KNR TV-p aallakaatitsivianiit ataasinngorpat aamma pingasunngorneq marsip 18-ianni nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartumik immikkut sammisaqarluni oqallitsitsisoqassaaq. Qinersisartunik ataatsimiititsineq Nuummi Ilinniarnertuunngorniarfimmi arfininngornermi marsip 21-ani nalunaaqutaq marlunniit TV-kkut aamma isiginnaarneqarsinnaassaaq. Ilaatigut danskinni Partiit siuttuinik TV-kkut ataasinngornermi marsip 23-ani nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit oqallitsitsisoqassaaq. TV-kkut oqallitsitsinerit aamma toqqaannartumik raatiukkut tusarnaarneqarsinnaasassapput. Qinersinerup unnukkuani aamma KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsisoqassaaq. Partiit qineqqusaarutaat raatiukkut aqagu ullaap tungaani 10-niit tusarnaarneqarsinnaassapput. Uagullu nutaarsiassiineq tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.